Awe nochi pa 7 or di anochi, nos ta bay ta aki cu un tremendo ambiente. Mi tras bo ta mira ultimo preparacion ta tumando lugar. Nos ta bay tin Feria Patriotico. Esaki ta sigur un ceremonia cu tambe tin su parti artistico, banda diferente tambe ta presente. Awe, diahuebs, como tambe diabierna, 7 or pa 10 or, nos ta warda bo bin un y tur aki. Tambe tin bendimento di cuminda, artesania local, tambe exposicion di diferente fundacion cu ta den ambito cultural, social, cu tambe ta presente aki na Carnival Village. Pa anochi nos tin Shine Music, declamacion di poema, diferente grupo di baile tambe ta presente. E siman aki tambe nos tambe tin Sheito, Rejoice y tambe di Nova. E programa completo bo ta mira atraves di media social como 24hora.com, su Facebook page, bo subi ariba y mira mas di loke ta e line-up di awe, mañan y otro mañan, como tambe bo por bay e website 18mart.com y nan bo mira mas di loke tambe ta un tremendo ambiente aki na San Nicolas. E invitacion ta keda na un y tur pa pasa aki, bin cu e famia completo pa asina aki celebra nos Dia di Himno y Bandera, cu ta tuma lugar otro siman, pero na Carnival Village ya caba nos cuminsa cu 3 dia sigur di un bon ambiente aki na Feria Patriotico. Nos ta warda bo un biaha mas, 7 or, bin cu cash, pa asina aki tambe por cumpra di tur artesania nan cu tabata tin y tambe tin, cu bo por a mira tras di lomba un tremendo festival di canto di himno y bandera cu ta tuma lugar diabierna, diasabra y diadomingo siman pasa. Por a mira hopi acogida di nos comunidad, hopi participante presente den festival. Awe bo por mira, awe como tambe diahuebs y diabierna, bo por mira un poco mas di loke tabata e ambiente aki, como tambe diferente banda local. E ambiente di carnaval y folklore tambe bo por mira aki na Carnival Village. Invitacion ta keda un dia mas pa yega, loke ta awe, diaranson, diahuebs y diabierna, como tambe loke tambe ta diasabra, nos tin Nicolas Store, Poeta di Patria, mas di 22 participante tambe a registra pa asina aki 7 or di anochi competi pa ken ta declama un miho poema na honor di nos himno y bandera y Status Aparte. Anto, atrobe, San Nicolas ta loke ta e sede di e ambiente di Dia di Himno y Bandera. Otro siman mas actividad cu nos tambe ta anunciando atraves di 24hora.com, como tambe 18mart.com, bo mira diferente actividad y sigur anochi nos ta bay mira cobertura en bibo atraves di 24 Ora tambe di loke tambe ta inicio di Feria Patriotico. Dia mas un y tur ta bon bini pa yega aki na Carnival Village for di 7 di anochi, bin cu un y tur, bin hasi pa compras, bo bay tin bendimento di banderin di Aruba, bo bay tin bendimento di diferente artesania, armband, lanyards, como tambe diferente snacks local, nos por mira for cabrito stoba, nos por mira yambo, diferente cuminda, plato crioyo, un bar y cushina bon surti tambe, naturalmente recordando un tour pa celebra nos Dia di Himno y Bandera di un manera consciente, wak pa seguridad di nos muchanan. Bin aki, tambe tin tambe actividad pa nos muchanan. 3 dia sigur di Feria Patriotico, un bon anima pa yega tambe celebra den famia aki na Carnival Village. Importante, pa asina aki tambe hisa bo bandera na cas, si bo tin posibilidad pa esaki, como tambe cumpra bo banderin, pone na bo auto, bin bisti na loke ta nos color patriotico, asina aki tambe bo por celebra e Dia di Himno y Bandera aki den famia henter. Anto, un dia mas, Speed Patrick, spera bo tambe yega aki pa asina aki celebra e Feria Patriotico na Carnival Village for di 7 or di anochi.